Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbimiz тураһындағы ғилем дауам итәбез. Аллаһтан башҡа кем генә яки нимә генә булмаһын, барыһы ла ғаләм, ягъни юҡтан бар ителгән нәмәләр. Мәҫәлән, фәрештәләр ғаләме, ендәр ғаләме, хайуандар ғаләме, ағастар ғаләме, бөжәктәр ғаләме. Мин шул ғаләмдең бер өлөшө, ягъни кешеләрҙең береһе. Әгәр һинән Раббыңды нисек танының тип һораһалар, әйт: мин Раббымды уның аяттары һәм мәхлүктәре аша таныным. Көн һәм төн, ҡояш менән ай уның берлеген күрһәткән аяттары, билгеләре. Ә 7 ҡат күк һәм 7 ҡат ер, шулай уҡ улар араһындағы бар нәмә уның мәхлүктәре тиң. Аҡыллы кеше әлбиттә уйлана: был мәхлүктәр ҡайҙан килеп сыҡҡан? Ни өсөн улар хәрәкәт итә? Ни өсөн көн тыуа һәм артынса төн килә? Ниңә береһе оҙоная, икенсеһе ҡыҫҡара? Ҡояш менән айҙы һәр кеше күрә. Улар һис туҡтамай хәрәкәт итә. Бер минутҡа, бер секундҡа ла һуңламай һәм ашыҡмай. Беҙ күргән ҡояшты меңдәрсә йыл элек йәшәгән Муса пәйғәмбәр алейһиссәләм һәм Фирғауын да, пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд тә саллаллаһу алейһи вәсәлләм күргән. Беҙгә лә көн һайын шул уҡ күк есеме яҡтылыҡ һәм йылылыҡ бирә. Кеше, әлбиттә, был турала уйланырға тейеш. Шул саҡта, ысынлап та, Раббыһын таныясаҡ. Шуның өсөн дә Ҡөрьән Кәримдең беренсе төшкән аяты «Иҡра бисми раббикәлләҙи халаҡ». Барлыҡҡа килтереүсе Раббың исеме менән уҡы, уйлан, фекер ит. Уҡмашҡан Ҡан сүрәһе 1-нсе аят. Ысынлап та, Аллаһы Тәғәлә кешегә башҡа мәхлүктәрҙән айырмалы рәүештә аҡыл биреп, ҙур ниғмәт күрһәтә. Ҡайһы бер аяттары тураһында һанап әйтә: وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Көн һәм төн, ҡояш һәм ай уның аяттарынан, билдәләренән. Ҡояш һәм айға сәждә ҡылмағыҙ. Әгәр уға ғына ҡоллоҡ итә торған булһағыҙ, ҡояш менән айҙы барлыҡҡа килтереүсегә сәждә ҡылығыҙ. Асыҡ аңлатылдылар сүрәһе 37-нсе аят. Икенсе бер аятта шулай ти: «Инна раббакумуллаху аллазии халақас-самауати вал-арда фи ситтати айямин thumma става алал арш. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين». Ысынлап та, Раббығыҙ Аллаһ. Ул күктәрҙе һәм ерҙе 6 көндә яралтты һәм тәхеткә урынлашты. Ул төн артынан ашығыусы көндө төн менән ҡаплай һәм уның әмеренә буйһоноусы ҡояшты һәм айҙы һәм йондоҙҙарҙы. Яралтыу һәм хакимлыҡ уның ҡулында түгелме ни? Аллаһ ғаләмдәрҙең Раббыһы. Кәртәләр сүрәһе 54-нсе аят. Был аяттарҙы белгәндән һуң күңелебеҙҙә Аллаһҡа шөкөр итеү хисе уяна. Сөнки кеше үҙенә берәй ниғмәт биреүсегә рәхмәт йөҙө менән ҡарай. Ә Раббыбыҙ ғибәҙәткә лайыҡлы берҙән-бер зат. Ул әйтә: «Я әййүһән-насу уъбуду раббакумуллазии халақакум валлазина мин ҡабликум ләғәлләкум тәттәҡун». Эй кешеләр, һеҙҙе барлыҡҡа килтергән, һеҙҙән элек булғандарҙы барлыҡҡа килтергән Раббығыҙға ғибәҙәт ҡылығыҙ. Бәлки, тәҡвәлеләрҙән булырһығыҙ. Һеҙҙең өсөн ерҙе түшәк итеүсегә, күкте көмбәҙ ҡылыусыға һәм күктән һыу төшөрөүсегә. Һеҙгә ризыҡ булһын өсөн шул һыу менән емештәр үҫтереүсегә. Белә тороп та, Аллаһҡа тиңдәш тотмағыҙ. Һыйыр сүрәһе 21-нсе, 22-нсе аяттар. Ғибәҙәткә ни өсөн Аллаһ ҡына лайыҡлы? Аллаһы Тәғәлә әгәр беҙгә ғибәҙәт ҡылырға бойора икән, һәр саҡ ни өсөн икәнен әйтә. Мәҫәлән, ул беҙҙе юҡтан бар иткән. Һанап бөткөһөҙ ниғмәттәр бирә. Аҡыл, һиҙәйәт, күҙ ниғмәте, ишетеү, аяҡ-ҡулдар, әсә ҡарынында уҡ беҙгә тәрбиә бирә. Беҙ бит инде ата-әсәләребеҙгә рәхмәтлебеҙ, сөнки улар беҙҙе тәрбиәләп үҫтергән. Ә Аллаһы Тәғәлә уларҙы ла, беҙҙе лә, бар нәмәләрҙе лә юҡтан бар итеүсе. Һис туҡтауһыҙ ризыҡ, йәшәү көсө биреүсе. Һәм беҙҙең күңелдәребеҙҙә
уға ҡарата рәхмәт тойғоһо уяна. Унан башҡа бер кем дә был эштәрҙе башҡара алмай. Шуның өсөн дә ул үҙе генә ғибәҙәткә лайыҡлы. Беҙ кемгәлер табынабыҙ икән, ғибәҙәт ҡылабыҙ икән, тимәк, уның ҡөҙрәте сикһеҙ булырға тейеш. Бындай берҙән-бер зат ул Аллаһы Тәғәлә. Беҙҙең Раббыбыҙ Аллаһ.